Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lani pra lainyo arnyo sawar driunyo. Hadin ga jingyo ya gi jing ujor na ga jingmat jungi pajba ya gi jing ha ka bai debat ki babun gi jing duna ha omsning CHC Riboy district ka bagi dekhot jong seng ki yo na gi pajba ka thany bat halor ka jing duna ki doktor ki bapej bat sumar ya gi pajba ki ba wan wat jing sumar na ka ni gi jika ajing sumar jong sarkar ha omsning na ga leng jong seng khasi students union omsning circle dang ha gi ni gi khendiat singi bladam na ga leng seng galalej bani kendu ya ka district medical health officer Riboy district Bandawa, banbu doktor ha omsning CHC. Kabana galiang jong ke DMHO na Riboy district. Kala pentip da keboong ba omla ban penbiang doktor na po ke DMHO. Henry ke ditang ke bor jong ki bahalor. Kabala ban penbej ya kini kejing lane kejing penbiang doktor ha ki jeka ajing sumar jong sarkar. Bat menta ke sengi na galiang jong ke seng galalej banbu. Da ke dor khas hakmat ke DHS ke Dr. GS Momin. Bat na galiang ke seng galayo bani kendu ya ke Dr. GS Momin ban penpau ya kejing bagi pajba gi kendu na kapor sakapor halor ka jingbom biang gi doktor ha omsning CHC bat na kaliang seng kala benrap shushu da kabong bag sarkar ka dei ban penbiang doktor ha kane ka CHC hapo ka sitayo kanang bukan long ka jingsuk ye gi pajba ka thany ki ba wan wat jing sumar na kane ka hospital khamtam gi pajba ki ba wan na gi shnong nong kendong ki man jing shibon ha ka te ka jinglet kendu shi gi bor ka kot ga khia hanong ba shlong ya ke kenohon ki dekhot ke seng lai lam do presiden ke seng KSU Umsning Circle usamla Lester Nongben ha ke jingi dan lang vice president usamla Herli Roy Shooting secretary usamla Larap Lang Nongbri lembat kiwe de ki noilam jong ke KSU Umsning Circle bat ke long ru ha ke jingi senran lang jong usamla Eric Nongkenri ubari sports and cultural secretary ke seng kimi hadirin ka jingwan kendo ya i DMHO jong kari bhai mengakak notori ku rempang aja pesan halo gajing juna doktor apa CHC muslim gajongi bar hadirin gajing yo kajubab na i ba ila ong ba kam shom shu tang ha kabor gajongi bantu yang doktor apa muslim CHC te menta kasni ka absan tere ku rempang aja pesan yang ka seng ka on kenduk sendan ya i doktor GS Momen ibadai Director of Health Services jongka medical institution. Bat hadirin kajing ya kendu bat i Dr. JS Momen na liang kaseng kalau yo ban pusngo ya babon ki jing tuna baka CHC muslim jungi ka ya kendu khamtam holiday baka jing tuna jungki Dr. ha HTK CHC. Bat hadirin jing ya kendu bat kajing ya keren bagi kajing pusngo jong kaseng ya i nak liang jong i Dr. JS Momen ila kular ba le stom kat bala ba biang ya ki doktor ka sim juni how ni tayo uba menta lagi tayo banwan ba nak liang kaseng ru kala ya iban ya i ba lada impat la ban pha ru lada impat la ban pha ya ki permanent doktor ki bantre hang kete ya CHC pha swaru da ki contractual nang ba ka jingdon jung doktor kan menra jungsuk tangi WIR hendrai kan menra jungsuk ya kibabun balang ki ba jong ka dok ka thai muslim gajongi namar kumban shupun snow ka CHC muslim gajongi kadai ka CHC ka ba shakri ya ka sautu lagi sub center ka ba amduna ya shispak san fotu lagi shno te ka jingduna doktor hakni ka CHC ka wanra shibun ki jinge ya ki ba ka dong ka thai ba haba kini shindawai hati CHC haba undang doktor ki hab bandet shadu shanong po dan shadu shalom te kawan ra jingi shkade ya ba ka dong thai ba ha ka jingi kundu jong ka seng ya ite director i Dr. GS Momen nak liang jong iru ila pensngo ba ka jing duna doktor hani po CHC kam de tang po CHC kade ka jela ba ko wehi ba ka jing duna doktor kade nakadaw ba ki doktor jongi ki let ban pendat ka PG ka jongki kamu bet for higher studies de wala kataro ka sen kala yai ban ka yai kuntu ba yai pensno ba dalileru kade ban pha ki doktor hapo muslim CHC hapo ni tayo ba mantang ba ikibilenti ba
nakaliang Dr. JS Moment in pa iki doktor sya ketiga CXC bat nginap mentak tayo bat nakaliang kaseng lada nakaliang jong ketiga department lada kampa iki doktor apo jong uni utayo nakaliang kaseng kan saya syom nakaliang aki isu sakit kan saya syom bat kan sa perkhat bat dekewi ki senjam ban kenbor lane ban peni snow shu ya ketiga department ba kadino hi ban pa yaki doktor sya ketiga CXC. Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakishnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Pelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan nadu Paubaje main step hadu Saubaje janmin. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki mandadu nyau senam seneng ki samla ya piru borok ki long kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang syapang ke music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman lau senam kum kadak ajing slori ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok baro wan nompat slam wan ban syem ke admission hakane music school. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai